Ilitum ahormu si pondetlo, seta itum ning thi abang avelang. Lake dak Bokajan alam chotlang, along kaprek kaprek ta ponthai. Seta itum hala longle, bang achiri pharo achiri suri cheraidet abangke itum ning thithe, ining thi thekthe. Seta neli pulo ke mo pen. Mobile phone eplangvet la komane thi ponjok te aning thi tirlap bonta. Di itum, komat amonit lo la. Kosonsi la, ne mobile phone nangthi hailo. Itum ning thidunpo. Hala esonvet ahormu aphan itum chesong thek pulotangte, chesong hai pulotangte, lapu-an adangpi alongle pini hong pen kevang kechiki parok aso atum nangcheraidet ke kopusi itum kangsam bri un pu mati. Lasi munthi parsik nangji itum, munthi parsik nangji. Lake eso isu apharman si bang nangthi ponjoklo, apharman. Mo eso isu atum sakuri, voreng avarsai keklem nangji anvan si bang thi ponjoklo. Mo eso isu atum beha bepar business keklem nangji, laso avarsai si bang nangthi ponjoklo. Itum asomar atum MAC, EM, CEM keman nangji, halaso anghoi si bang nangthi ponjoklo. Mo esomar, isomar atum kekim nangji ahem, katiki nangji alongle si bang nangthi ponjoklo. Ante itum pi apotsi ingsamri nangpo? Kali. Itum ta kachesong akhei, nokbe kedo akhei itum ta. Ma nokbe ave ma ilitum? Karbi atum aphurkimo along hedi. Nokbe do mati. Nokbe do itum. Ante non akai ahut ilitum koson ante ingsamri pu ma, halaso avi avedetlo ma itum along. Kachesong avi avedetlo ma itum along. Lasi don atum, rap atum, pini dak an kevang ke, lapu-an kachipeduk nangkok ke, thangta klem athai avedetlo, pu aphan le dak kevang kali. Kadokave ta hem hum, itum kadokave ta kesung dorep, di, kesung dorep, anuttin kachetong kesung si kaprek, keklem nangji athai dopiklang. Seta laso angbong pen, la kesung angbong pen, keklem nangji ason dolang pu angbong pen akethenei akesung ke lahelo, pini det longri ke itum ke viranglo lapen chechak phrong pulotangte virdetpo. Lahelo kesung neilo. Laso apotsi, laso akesung aphansi chepame paphrang nanglang pusi nangbarplotlo. Hem rit tame chiklo joni thom tame si-o tekang pulo. Lapu ke chipru. Chipru dokok, lapu ke kengchinglok ru pute la chipru dovai si ri paphrangpo ma ilitum. Kali mati di. Hala kengchinglok ru abang si chelang phrangpo ke. Oh. Non abang ke itum abang ke la Karbi atum abang, itum abang parlin chatlo, kengchinglok ru abang ke mo chelang phejo nang ho la chipru chelang ho, mas la abang si. Laso dovai si chijirlo. Karkum tame dambom nang pu abang si matha thuronglo. Hala abang chelangledetlo. Si non ta vanglo, laso akesung si kethelang, laso akesung chepameme pulotangte mo eso isu ta do thai avedetpo, thak thai avedetpo, bang parok akeng bersi do nangkokpo pusi pini ta nangchesonglo. Lapen lapu-an akachesong along ke mo pen ta pulo itum kopilo kacherapdun theke, kacherapdun theke lahelo, kachedondun. Pini dak kachetong abangphutin, abangphitin ta matha nangpo. La parok aso kechi kebe aso amen ingthan nangji puke netum ta chekroilo. La mathathip nangpo. Lapen non kachari bom atum, kachari anghoi along kedo atum, CEM, EM, MAC atum, latum ingthanthedet apot, latum si arpulo seta ingthanthedet apot latum aphan netum kroi thekthelo. La mathathip nangpo. Lapen komatne abang jongsi matha, latum klemlang bo pu matha seta chok, matha ta chok, inghong non. Seta laso kachesong along do nangpo. Ingthan nangji, ingthan nangji pu kachesong along do nangpo. Lapen ingthanthe bomlang pulotangte mo kangsai apor ahut abang ke ingsai un thek nangpo. Oh, latum ingthanthe khangjang lo apot, pini ke election lo kangsai apor lo apot ne kroi thekthelo to mane. Chedondun thekthelo. Pi apotlo, athema parok amen ingthanthedetlo kente. Labang matha thek nangpo, la ingsai thek nangpo. Ining arlo abang ke parok amen ingthan nangji pu seta mo kejok apor ahut abang ke, la parok amen ingthanthe atum si kroi thulemdet putangte ale avelo lata. Lata parlin thu phit le pulo ta. Lasi komatne abang election campaign pu alam matha tahai, election campaign pu alam kali. Muthe pirthe along. Non neli campaign pu alam ne ningje kali. Pirthe along ke, pirthe along kali non dak democracy pu aron along. Non itum kedobom adet along ke aron lo lahelo. Nangli kachekroidun, kachekroidunde angthek ke lahelo. Lasi non vangbom vangbomlo, nangchesongbom vangbomlo, non pini dak do-an ta nangtum vanglo, nangchekroidun angthek ta nangchipidunlo. Laso akemang ke chun nangji pusi nangtum ta dak nangchingkidun nangchingvaidunlo. Lasi ilitum dambom nang, neli sonni alam non than ingtunglo. Kachesong ke hini atovar do. Itum akemang pachini abang hini atovar do. Isi atovar abang ke lake mo election apor ahut komat aphansi, komat abangphusi det longri aphan raikom meme ma, akhei aphan kachinghon vek ma, hala aphan nangli vote pen pahaidundet, council along pangnidundun, lake joipiklo. Itum akemang halasi nangklempidetpo ke. Di? Oh. Keklem kedam kangtung aphansi itum pahaidundetlo. Lake democracy aron lo, lake joipiklo. Seta kalili amonit si hadak ingni damdunlo. Det longri aphan cheraikom ingtungte amonit si dak ingni damdunlo. Ante hala klem ingtungte pu amat itum chechak phrong nangpo mante. Non bisar alam council along kangni atum ke jo klem ingtungte pusi pini arni an ta chechak phronglo. Ante ilitum ta lang phrong nangpo ma, chechak phrong nangpo ma? Kali. Nang klem ingtungte seta nangsi klemji pusi hadak nangkarjapdunlo kente, kangnidunlo kente. Lasi rat nangvailo kente. Lasi arpu cheklemnon. Arpu pacheklemji pulo tangte non itum ason thurpak nangkokpo, chesong nangkokpo. Kachesong angthek koson lote, muhet pu-etlo ke. Komatne eso esu aphan abang nangthipon jongpondetlo tangte, nangli isi chibi nangkokpo ke di. Dun joyelo ke di. Isi chibi nangkokpo, lahelo kachesonglo, non ta isi kachibilo. Ke chairman, parok amen ingthannon, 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 lasi ningjekok nangpo itum. Hangkok nangpo. Laso kemang chunche tik ke itum chesong nangpo. Longle tik pu abang, itum longle tik ke itum chesong nangpo. Lata isi atovarlo. Lasi non chesongbom dambomlo, chesongbom dambomlo, ladak ke pini nangtum koson ma nangchedondun. Mo arnisi apor nanglethuji, adon tin, arong tin, ahavar tin pen ta netum akemang, netum akar-i ke lahelo jo pu kachepeklang nangji arni ta nanglepo. Halaso arni netum nangpachinithuji. Nangpachinithuji pu amat pini pen abang chepeklang nangkelangpo pu ta kali he, chepeklang ma chok, non akai ke mobile phone ta plengset. Methang methang phone che-enjoi kot, neli kamatha ke pu helo, neli kar-i ke pu helo, pini kachari anghoi along kangni atum tipo cheklem kledetlo, la chepeklangnon. Arta alam avelo. Oh, nangli konatsi kedo ma alam avelo lake. Chepeklangnon kadokave ta. Seta mo arnisi apor ta dothuji netum arong tin ahavar tin pen ta. Laso abang ke akar-i alam ke chepaklang ret non pu ta thanji. Halaso ahut abang ke puthot nangchetongdun thu nangpo. Si don atum, mo pen ta kachesong alam ta puponlo. Komatne itum aphan kethan pen nangpilu tahai. Keng pen dam varet le kopilo longpo ke. Kachesong pen le kopilo longpo ke. Laso nangthan tahai. Seta lake phurkimo alam muhet than-etlo. Neli asapso badun chot an avelo. Non kangtung abang ke. Pirthe along ke Karbi atum ta alun do. Kachesong pen kapalong pu alun ta do. Kachesong pensi kelonglo. Isi isi bibi ta longlelo. Non pini itum Bharat adet, India adet kejok van ta kachesong pensi isunlo mati. Mahatma Gandhi pini tangka apaktin along Mahatma Gandhi arjan dokok. Kosonsi kedokoklo. Det isi aphan pajokdetlo. Aphan ke det isi ke apo pusi pini chehoklo. Rat det thurpak. Ko-an armu chejeng, ko-an atum apran chethon rut avi thik chipidetsi pini det kejoklo. Anam tu nangkoklo, laso det pajokji aphan. Lasi pini itum ta kedamtang arni hem rit me chekai don rap korte muchni atum kachekak. Halahai kachekak abang ke chekak nak ne det nai. hem rit me chekai nak ne det nangji. Chesong nak ne det nangji. Komane komane atum ke akai isi ke dak si chipi det chipi detlo, seta itum hem theklongle nang. Laso abang pachunvek nangpo. Akai isi kachesong along chipi det ahem arit rak thang rak thang lapu-an atum ta do. Laso akemang laso kar-i kepleng ajo, paplengji ajoine aphan. Lasi itum paplengvek nangji.